Kita sebagai hamba Allah tidak terlebih dahulu mengerti sesuatu yang ditakdirkan oleh Allah. Wa ma tadri nafsum ma taksibu ghadan. Tiada satu jiwa pun yang akan diketahui peue yang akan diusaha esok hari. Wa ma tadri nafsun bi ayyil ardi tamut. Dan juga tiada satu jiwa pun yang ia mengerti di bumi mana ia akan mati. Hai teupeu, hai tujan. Wa min huna kana ikhtiyarul ladzi yuhasabul abdu bi muqtadahu bi fi'lil khairi au syarri. Karena itulah, nalah hak usaha geutanyoe disinan nyang jadi sasaran hisab dari Allah Subhanahu wa Taala, nyang geupeuriksa lé Allah nyan kheueh pada usaha tanyoe nyan. Pakon tausaha? Karena hana teupeue lom gét ngon hana gét. Ya. Pakon tausaha hana teupeue lom gét ngon hana gét. Maka payah usaha. Hana tausaha, ya geusiksa lé Allah. Deungon tausaha, teukeudi hana trok nyang usaha geutanyoe nyan geubi pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala, hana sia-sia. Nyang meunan. Maka deungon lagée nyan, nyang geubi pahala oleh Allah ataupun sasaran peunglihatan tanyoe, sasaran pikiran tanyoe, sasaran jangkauan tanyoe adalah dalam Islam, bék kalon keupada tujuan suatu keuhasilan ataupun tujuan dari suatu perbuatan. Kon keunan geuyue kalon, tapi nyang geuyue kalon nyan adalah pada usaha ataupun pada perjuangan. Dalam Islam, hana istilah sifat ataupun perbuatannya gagal ataupun tidak beruntung, hana. Nyang na cuma kurang keberuntungan. Kurang beruntung bukan berarti tidak beruntung. Dalam Islam nyang pertama tanyoe geuyue niet deungon niet nyang gét. Dalam Islam, konsep tanyoe deungon geuyue niet, geuyue niet nyang gét. Deuh geuyue niet nyang gét. Ubena buet. Buet mita péng. Jak bak leuheun. Nyan niet beuniet gét lé phon. Peue niet gét? Ilôn keuneuk treun u leuheun untuk jak mita péng, tujuan péng lôn puwoe nafakah keu keuluwarga, sehingga keuluwarga lôn mangat makanan, di ibadat. Tujuannya untuk tiga ibadat. Ya, niat sudah oke, niat ka gét. Treun, treun. Nyan ketika talangkah, setiap langkah nyang talangkah nyan mandum geutuléh pahala lé Allah karena tujuannya dengan niat yang baik. Geutuléh pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana nyang gagal. Mandum na pahala. Ubena langkah nyang talangkah. Ubena nafah nyang tanyoe peulheueh nyang seulama lam leuheun. Nyan sabe-sabe na pahala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Kalau memang itu berhasil nantinya, berarti itu keberhasilan kedua, meurumpok panen. Ha, nyan beruntung kedua. Beruntung pertama na pahala. Ka tatreun u blang. Lheueh tatreun, ka tatreun bak leuheun, watée taneuk panen ka maté udeueng. Peu kheueh rugoe, hana rugoe usaha tanyoe. Karena tujuan usaha tanyoe adalah kon di donya. Tujuan usaha tanyoe adalah kon meurumpok udeueng nyan seumata. Tujuan tanyoe adalah meurumpok pahala dari Allah Subhanahu wa Taala. Dengan langkah nyang tapeubuet nyan adalah ka geutuléh pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka saat nyan tanyoe tetap namanya beruntung. Hanya saja kurang beruntung hanya di dunia. Hakikatnya kita beruntung. Mih lagée nyan sikap geutanyoe, apakah tanyoe mantong susah? Hana. Maka kembali pada pokok dasar meunoe, pakon tanyoe susah? Karena hana tatupat pat peunuduek bak buet dalam kehidupan geutanyoe. Tanyoe percaya pada qada dan qadar dan coba kita fungsikan diri sesuai dengan fungsi kita selaku hamba Allah. Kita hamba diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala adalah liya'budun, untuk beribadat, ya ibadat pada Allah. Artinya, beribadat coba dalam setiap langkah sepak terjang tanyoe beu selalu menghasilkan pahala. Ya meunan. Nyan ibadat nan jih. Peue makna ibadat? Ubena langkah nyang tanyoe peubuet beu selalu menghasilkan pahala. Dengan menghasilkan pahala, maka tanyoe ka geukheun sukses, maka tanyoe ka geukheun berhasil.